Alhou she eno inavi. Takhali ki ile ganna. Alhou she eno inavi. Tiuna lancho. Akhoto lakhi yin pesü ishi, akon lau pithive tsünsha keu ye. Itiji Lhothemi ghenguno akimchi kirin. Hello. Romi akhe do tache ajo tsügho toklo phisüni. Romans 8, chapter 6, verse 9. Timi lhoya pulou lo amlo kümsüpukhu auve aye, akithi ipeghive cheni. Ikemu aghungu pulou lo amlo kümsüpukhu aye aküxüpu eno alo kiqipoi. Kughengu timi lhoya pulou lo kümsüpukhu kemi mlo huye Alhou ghümi, eno tiye Alhou yeza ghulumla vai, eno kuchou no tiye Alhou yeza ghulumlai. Khunoqo no pana lolo timi lhoya akeu ghuluni keno Alhou lopu shimla nani. Khunono timi lhoya, human nature, timi lhoya pighi ani keno, pana ye Alhou pulou shimla pe. Romi akhe do tache ajo tsügho eno toklo phisü lo ani. Isüna ningu atsa to, ni küpülü eno ni ghungu küxü xüideni pe ani. Aküxü hipau ye Socrates ni shipike, a life not examined is not worth living. Aküxü hipau alkhampiu cheju themo keu, aküxü hipau khuju demo keu küxü tipau ye kha keu ame kaha pe. Ningu kümsü küpülüm ke. Ikemu aküxü hipau ye amlo kikhi shi ghalhou ghenguno xinshi ke ghenguno ningu hile ghani. Eno ni tighenguno ni küxü xide, ni küxü chejuk theni hile ghani ke. Corinthian akiniu 5 la phisini shiani. Corinthian akiniu 5 9 lo ishi philani. Corinthians chapter 5 verse 9. Ike thokha kümtsü nguno alau no, khili khili pimu pa pulo shitsü anikeu eno pa gholo anikeu no ni kimiji ke. Kristo mi kimiji ye khili khili mu to please God, Alhou pulo shinshikeu, Alhou lo pu shilinshikeu. Ike tighenguno ni küxü tipau chejui de masa ani ke choi. Verse ashekhau Isaiah 43 ajo 21. Isaiah 43 ajo 21. Isala ghenguno panongu ye ino lhope pa kemi timi ke. Panongu no ishekhe shipili nani. Alhou no, no eno ni lhope pa keu ye pa shipili penye pa praise peni lhope pa nge choi. Ike, ni küxü hipau chejui de moke thakhla ye, ni pa pulo shimla veni, pa shekhemla veni ke. Timi no alo kivishi ilha le phaghe pinamu ina ilkhimpi paisi thange choi. Tono, ningu, hukuthu kighini shiluni shakeu lo, Ampeu, ni ilkhipi ni chejuk theni hile ghani ke. Aina lo jupuzü no ku juvi kena tipau lo Alhou shikimthi luni shiani, eno tomla keu tipau lo Alhou pulo ni shikithetsü peni shiani. Ningu tlake ningu ala no puthughoni. Ningu aqo shighini khuni shakeu ye timi lhoya khapusü no Alhou pulo shimla ke. Ikemu Alhou lhoya khapusü no Alhou pulo shilu, eno timi lo pu shilu nani ke. Tono Ampeu Jisü, ni hi ikhi ni hi kümsasa okizü de ghani ke. Timi lhoya ikhila keu hipau, ni ye tipau revisit shini shiani, ipüsü tipau ye shikimthe veno, ni ye o shekheni no ni kutope pa nge ke, ni lhope pa nge ke, ni o pulo shiluni shiani ke. Hi chesi gha keu, aleve chono keu, Alhou tsave, ku ghola no no ipüsani shiani ke no, ipülo timi cheju mo püsü iküxü cheju luve pelo pi, ni aqo shi gha kini shini. Ampeu Jisü, o shikimthe. Ampeu, timi lhoya khapusü no, o pulo shimlai. Ampeu Jisü, timi lhoya khapusü no, o pulo shimla ke, Ampeu Jisü. Timi lhoya shipusü no, Ampeu Jisü, o pulo shimla ke. Ampeu, nono ni lhope pa ke, o je pipi tsipini lhope pa ne. Ampeu, no ye ni lhope pa ke, o pulo, o mlo kuchu shilu penye. Ampeu nono lhosü kümtsü lo olo kono chiki timi hipau ke. Ino olo kono chulu cheni ke. Timi hipau no Alhou. Ampeu Jisü timi hi shipüzü no. Ampeu kha cheni ke. Asündo hipau lo. Ningu Purana Bazar. Sümi Baptist akhu Purana Bazar ye ophui gha ani Ampeu Jisü. Sümi Baptist Purana Bazar akhu ko ye ophui gha ani. Ampeu Jisü ningu süsa chiltsü lo. Ikhe Ampeu Ampeu Jisü ni küxü. Ampeu Jisü haide lo, Ampeu Jisü ni phul pelo, ni küxü visit shakeu lo. An unexamined life is not worth living. Aküxü cheju mo ki küxü tipau ye kha keu ado ke, ni ado shi xü shamoi. Sümi Baptist akhu ko Purana Bazar ye ado shi kha shamoi. Ike ningu ye, ni küxü cheju lu püzü no, nono, ni lhope pa keu ye o pulo shilu penye olo kono tsünye, eno o je pipi tsünye no ni lhope pa ke. Ni o pulo shini shiani. Ningu ye timi lhoya no ningu khasü peni shiamo kemu, o lhoya no ni khasü püzü no, ningu khasü no, o ghenguno xüni shiani ke. Ampeu ningu khuju tsü lo. Kuhou ni akeu lo. Ampeu ni lo kümsü kulo mbepu pe kilo. Akhi lakhi khani ke. Nono aza sümo vena pa ningu athutu shemo vena ke. Ampeu akhi ako pushi ni pulo kümsü lu pe püzü no. Hele kuhou igha kemi, igha kemi pulo. Ni ye ikhi ye ako pu ke. Aye khani nyave shimo pinamu, impogila iki, ichebolo, inpu, ikim, itanli, ilaga, isa, ikukuhou, eno Alhou ghenguno nya khoto ke kümsü lu püzü no. Ni timi hipau no, timi lhoya khapusü kha ke thakhla ye. Khilem nya alo kono shimla, eno Alhou pulo shimla ke. Tighenguno ipelo, timi lhoya hipau, kuana tomo chumo kya gana pa. Ipelo shikthel ve pelo pi kümsü lu ghi, aho hipau lo sulu pengi ola lagju shani. Aküpüla akipüqo kümsü olo kucho süve tsani, o pulo lono, ni pulo kükhano omlal pe no kümghal pe lo pe Jisü jela ni ko ani. Amen. Shikimthi kave tsüni. Ningu alo kivishi akimchile chuluveni, amqo atughu Lothemi High School Colony in charge Tolibo Chishi eno Ino Hiboka aye, Shela Shighi Inglo Leshe, ali phelve pini ado tsani. Inglho lephe, vecheo no inglho leshe chiluveni. Alokivi shi au kukhu pusu no panongu sasülukeu shini. Ni küpülü yegha pephelu pelo, O Ampeu. Ishi kuoni küxü pasü chejulu eno, kümsülu nino lovilo ini kuchekeu. Küxü küpüjülo panoni sasü ighitsü, ipi küsatsa lalo ni gholo putu ghotsü. Ive küsa mlo ghi melo ni shi kumtotsü, Ampeu no ye ni ghengu no keu toya kivi kha. Ni küxü küpüjülo, tsala kivi pükawoni, Ampeu no no ni sautsülo, tokulu peni tsala shini. Tsala kipe tokulu no ni tsala shini ke, Ampeu tiye ni ghengu no tsala kivi kema. Ovekeu khine qono no tikhi kavetsülo, küxü kithe shive no pukusü ghe kitheni. Ni küpülü yegha pephelu pelo, O Ampeu, oje kipi pu ghengu no ni toki vitsüni. Ni ghili kutomo kithe koni, kighini no ni zütoshini. Ni küxü küpüjülo, tsala kivi pükawoni, Ampeu no no ni sautsülo, tokulu peni tsala shini. Khakulu no ni shini. Itehi ninguno ali akiniu pheni shiakeu ye Hindi le. Pastor mqono Hindi le lakhi phetsülo, Hindi le qo ghi phetsülo shipikeu pheni shiani ke. Ale hipau ye badal gaya. Atsütsü ayeghi, ayeghi hipau ye akikili yeghi lo ani ke pikeu lo. Akikili yeghi hipau lo. Alo kepu ghi ani, ikepu alo küsa ghi kümza pu iko ani. Ati küzü kighi dolo, kichighi mto keu no ashekha ghile kahai. Akibo akibo lo, mto mshi keu no akibo ighono züchi ani. Ishi tiqheli mküpülü mqo kibo. Hami ye qa ani, hami ye no ani, hami ye tokulu shi ani, kemu hami ye. O, akithi kumo va pe qa ani. I atughu dasa do hito ikeu lo küpülümiqo no ye kiu kümsa ani kea? Ina khongo ve kepu kumoe, ningu ye azü cheghi keu no pükapütsa masai, ipikeu ale hipau pesü pheni shiani. देखो ये दुनिया कितना बदल गया, देखो ये दुनिया कितना बदल गया। यहाँ कोई हंसता है, यहाँ कोई रोता है, यहाँ कोई जीता है, यहाँ कोई मरता है। बदल गया, बदल गया दुनिया है। इंसान इंसान पे जाग रहा, भाई भाई पे दुश्मन हुआ, घर घर में अंधेरा हुआ, चलना मुश्किल हो गया। बदल गया, बदल गया दुनिया है। देखो ये दुनिया कितना बदल गया, देखो ये दुनिया कितना बदल गया। यहाँ कोई हंसता है, यहाँ कोई रोता है, यहाँ कोई जीता है, यहाँ कोई मरता है। बदल गया, बदल गया दुनिया है। सावधान रहना, सावधान रहो, आगे बढ़कर आगे चलो, पीछे मुड़कर रहना नहीं, आगे चलकर आगे बढ़ो। बदल गया, बदल गया दुनिया है। देखो ये दुनिया कितना बदल गया, देखो ये दुनिया कितना बदल गया। यहाँ कोई हंसता है, यहाँ कोई रोता है, यहाँ कोई जीता है, यहाँ कोई मरता है। बदल गया, बदल गया दुनिया है। Alhou she. Inglho leshe shikimthi ani, aye khaye akikili aghola kinjulu sasü cheni ke. Ikemu Jisü kilimphi, eno ningu ye kilimo no Alhou pulo shino pükapütsa ani ke ipi ale phekeu lo küküma tsa hepi khilo ani. Itheye ado kivi pesü no khaki khemqo tsa ani. Alhou no ni kimiye tsükeu, Alhou no ni kümsülu tsükeu, ni lau pitsükiba aghaye, ado pesü no, ado kivi pesü no, khaki khemqo tsülu ani. Aki kheulo shikimthi ani, ala khami phive chono ado hipau tsüke, alo kivishi ado hipau khilve ani, ado vekha tsüke pishamo kemu, ma saptse keu ghenguno hile püthugho lani. Alhou timi ghi akimi akukuho vechono akupughi kivishi püzü. Ampelo atsala 165 akeu dolo, 200 Sunday 52 akeu lo akupughi kivishi püzü. Ningu küdatsa akeu akukuho lo, hile senior pastor eno pagholo khanamla akimi kümtsü no akupughi kivishi püzü, ni kukuho hipau pakhuni ke ghenguno akupughi shiani ke. Ighono amlo kikhi shiani. Alhou tsa lakhi shi püsüni shiani. Akiniu Corinthian akhe 5:19 lo püsüni shiani. Akiniu Corinthian akhe 5:19, ike tiye Alhou no Khristo gholono ayeghi lomi sasü külashilu akeu, külashilu ake, Alhou ye timi xino kiche kümqo pe, panongu shou khitsümo püzü, külashilu keu tsa pesü ningu picheve tsüke. Ikeu ningu ye Khristo ghenguno lashikami ke, Alhou no ningu vecho pa ampino nongu pipto akeu kumlho ke. Khristo she amzü shighi ningu no nongu khunju ani ke, Alhou sasü ala shiluvelo. Akighini shijuke ghulo kilo, Alhou tsa ishi pi akeu aghungu tsa pesü kütüghüne shiani. Reverend Kaghato, Madam Kakheli pamana anga khapu cheni. Ike ashukala cheni. Itehi kutolo nongu ye iphemona anikesha ishipe. Ikele ye inoli Kakheli no ishipeni. Nongu ye munuva ishipe. Ikehu, kukeu tukhudo ani, kütüghükeu tukhudo ani kere ngulono, niko ghenguno Ampeu Alhou no atsala pepa kelono, Ampeu phuluve kemi ye kutoi mgha kea. Akiniu shighi, Purana Bazar kukuhou ye, timi, kuhou kelo dolo ye auküli shiani kemu, kuhou no hapta dove chevini keno, ye ngui vecheni ishi penna. Aküpüghü kivi shi akele auküli shighi kuhou cheni kemu, hapta do shivi ketko ashe shino, nkha vecheni ishi peni. Aküthü, hami ye tsüghaveni cheni, tiye aküsüve choni ishi peni. Timi hami tsüghaveni cheni peni, ike tiye ku kepke aküsüve choni ishi peni. Abidiu shighi, akumo pesani, coffin tipau pogho pani püzü, timi kümtsü tipau kihiu kiu ani, tipau dimo kele shilamo kechoi. Ike tishi keu ithulu ani ke, ike tishi kusho akumo lo, pishibo jukela ye, ichilsüsü alikhuli shikeu ithulu ani shipe. Timi thivekeu coffin pepakeu alo, oche ipe chekemi lo chekemi kümtsü kihiu kiu ani bani. Ipi tipau phivilo ichilsüsü alikhuli shiani shi bani. Ikeu, ado aghulo kihi do keu lo, Ampeu Alhou lau, ntsala ndoni ghulo ki, kiu tukhudo lo kelo khumu ithamo kemu, Ampeu Alhou ye, kiu shiveni ani keno, amlo kusaghi melo no polve penike, Alhou no ishi, pau timiqo kütügha cheni ke. Tighenguno, titoi tukhudo ningu lau ighilo no sake, kuto kugho ishi püzü akhu akighini shilupeni ke shikimthi ani. Apungu shighi, akuko hipau lo, timi cho khepu missionary kümla kutomo shiani kemu, ningu ye tipau pape mla vekeu ani bani. A hipau lono, Alhou kümla püghenguno mla keu lo ighono amlo khe ani. Ikemu tishi mla keu lo, timi ye cho khepu vepüzü, ningu ye tipau lo, pape mla keu mikha veni shi bani. Nikukuhomqo, ighono shikimthi, WSB kelo ako akhenlo thache kini akeu gholo, Sim Baptist Church Purana Bazar ye, ighono WSB keu aghütsüghi kene, amlo khi kene, Alhou chinami asachumi kutomo hile ngo ani püzü, ighono amlo kekhe shighi, panongu vecheno aküpüghü shi püzü sao cheni ke. Tighengulono, ayeghi hipau lo aghile shiani kepe ashou jukivi shive püzü, amlo tukhou ye, pape mla vekeu, eno itaghi cheu mla vekeu shivena sake, hipau pesü no shikumto tsü ani. Tipau gholo itaghi ishi bani. Alhou kibo lo mi hami meveni cheni ishi bani. Alhou kibo lo mi hami meveni cheni. Akuko hipau sina nikemu, sina khamla vekeu powa ani bani. Achinami ye khum leve amo, achinami ye khum khive amo, chokchok kümtsü ilo ani, akibo kümtsü kha ani, akuko kivi shine shakeu lo, nono, Purana Bazar ko lo ngo püzü rent lo ngo aghi namu, hi Purana Bazar lo ngo la keu yoghono mgha ke. Tighengulono, sinhe akeu ghulo kilo, ako ghulo ilo ghive keu yoghono akibo shinene. Ikeu tipau pesü no shikumto tsü ani eno pithi tsü ani. Ashe khau shighi, Corinthian akiniu akehe pungu ajo. Itehi, 19 lo pe aketoi, ashe khau ye. Akuko hipau vilo Alhou sasü kila shiluvelo ishi bani. Alhou tsa chikulu lo kümgha ke shilupeni. Alhou tsa ningu lau pivetsü keu lo ningu Apasü shighi ta kutoghi inkho nani ke, ikemu anile shighi nino chuluve keu lo, pekide keu shi sümove nge. Ikemu munuve apikeu tsala. Ningu ye munuve aghi pinamu Alhou ye kime kini lho ke. Alhou ye kime kini lho ke cross la thi akela aküpkau ye last moment laghi pa ye khakulu pesü pau shulupe ke. Alhou ye khilemu tava pichemu ke. Hi kha pi athu shapi ke, ningu ye munu pi ke. Asho nga kemi ighimla ve kemi ghaunu ni pitsimla kemi, hele kohilo gha kemi ningu ye nikhuluneni. Isala ene ine kime kemi qo sala te, otla kini ala putogoni. Kütüghü vetsü keu tsa hipaqo kümtsü shou, kümsüp kumna niu aqo shaghi kighini shena, niu senior pastor qo lo kighini hipaqo shekhani. Ampeu Jisü oshikimthi, nono kime chekemi lau kütüghü tsücheni ke, nye khile munu monani Ampeu Jisü nye pükapütsani, alo kütsümi ke nye pekthini, akithi nye la piyesü sa keu Ampeu Jisü no ni piyeva tsa ke, tukhel ke kükani, Ampeu Jisü oshikimthi, aksüna tsüghanye pa keu. Ampeu Jisü no ni kholpe kipa ani. Jeremiah khe to shighi tsünla. Ina athoptho sepe, aksü ni polpe ipke, Ampeu Jisü no ni khive mo ke, Ampeu Jisü ni osho pukhe bani. Aksü ni tsüghape khumoi, aksü ni tsüghape khumoi. Akithe Ampeu Jisü no ni piyesü va tsa ke. Ni no oshikimthi ani. No ni la kütüghü sike oshikimthi. Ampeu Alhou kibo mihami sünene pa keu, Ampeu Jisü oshikimthi no inu kimetsü, no inu kimetsü, no inu kimetsü, no inu kukhopetsü, anile shighi no ni la piyesü, nye kushepi nimlo sanke, akithi msamoi, ikemu aküpülü küxü la, Ampeu, oblo chumlana khakeu akithi pa phike. Kithimi küpülü küxü khipie kilo, küla kishi shilve pielo, o sasü küla shilve pielo, o Alhou, o sasü küla shilve pielo, o sasü küla shilve pielo, Ampeu Jisü, küpülümi Sümi Baptist Akuko Purana Bazar küxümi qo pelo, o sasü küla shilve pielo, akithi msa pie kilo, ningu pula akithi msa pie kilo, Ampeu Jisü, ya akithi msamoi, ikemu aküpülü küxü hipau lo. Arushe, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Akhe Alhou akishana akikihu sükümsa kümpesu tsani. Ninguno, ojelono kughuke iji ena isina kuholani Alhou she. Kiu aghungu zalana kiu kütüghü kena. Ni kime ke ono kütüghü ke oshikimthena. Ampeu Jisü no kizle gha kiu ye. Hallelujah. Munuve pa kiu ye. O, mighi mghasu ola ighive pene kütüghü ke oshikimthena Alhou she. Khu pela namo, munuva kepi, aghüzü mkango ve peki ke mamzü pusi ghili penke no nani kime zübza. Akumo pesa keu keu ani peko akithe ghau, kagumla ghau, Nazareth na kamsa chacham sen pitivani. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Asa zogo gabe so la khevani. Agoye ba gabe so la khevani ke. Nono nung amchil vezlo, o kimena khonol vezlo, akithe ghau pithiva, kagumla ghau pithiva, ala kive gabe se nung zulo ani nung balana. Kikitheno phulupelo pi, aghungu zani lo kutoghi ono kapto papeni, he nung kime zulo pi, Jisü jana la kokumto khuluvani. Amen. Alhoshe, alhoshe. Azünoqo sho küküma kighini betsünkeu do anke, ikemu atüghü shighi, ningu ale phelve paghini shiani, eno tishena, tipatkhau no New Women Secretary na, akümgha shighi, ningu aghungu lo pazana ningu lo hili ighilo akelana, azünoqo sho akighini betsülkepu do kivi ighilo anke, ale pheve kitkhau no küküma kighini lajukeu shini, ike ale phemphizu, atsa lakhi kingpin shiani. Kuchou yesü lakhi pisüni ahole 14 la. Ahole 14. Heye kuchou yesü aqake, kemu ghono, ningu kümtsü mlo, ningu pütsalu cheni. Totimi loktsü no akibo shekhe pukhu cheni. Ikemu aghüzüni khano kütsa kungove cheni. Second, 14B la ye nye tipau lo akümsü indal shini shamo, ikemu totimi loktsü no akibo shekhe pukhu cheni pike. Ningu Purana Bazar Sümi Baptist Akukuhou lo totimi, eno hili hi inami khije ghi ningu kümtsü, alo kütsümi shipüsü no, ni kibo, ni küxü shekhe pukhu keu totimi shiluni shiani. Alo kütsümi ni shipe, what is better than wisdom? Alo kütsü no la kutau ku alo keu ani kea pikela totimi pe. What is better than wisdom? Woman. And what is better than a good woman? Nothing. Akivi totimi no la kuta akivi kum kahai pike. Of course, this is a very personal thing for a woman. Ikemu isina, totimi qo sha akighini betsüni shiakeu lo. Totimi, alo kütsü, what is better than wisdom? Alo kütsü la akivi kuta kuani la totimi pike. Alhou lau no ighi keu totimi alo kütsümi. ye Alhou no lhosüpe pa keu lo pa ye, pa sala, eno pa kim, pa pelimi. Ningu ye interrelated ke, Alhou no kiptimi totimi lakhi na lakhi kupukle no khipeni pano lhope pa keu design ke, ikeu totimi ye Alhou no akimi shi lhope pa tsani ke. Isina lo toshighi totimi qo no akighini petsüni shi akeu lo, nye nongu kusüni shi ani aza noqo. Alo kütsümi no pa kibo shekhepuku cheni pike. O kibo shekhepuku ni shikemi qo, nye nongu kusüni shi ani. Atughi shighi ale sheni qo tlakela ipeghivetsüni, ale kishemi qo ipeghivetsüni, ningu tisha ipeghivetsü, ale kishemi qo shikimthi. Ningu tishi aghili tolveni. Aza noqo nongu kusa ani. Adogholo ki hito keu lo, ni kukuhou lo piva ke. Kikije tsüni tache dolo, kikije lakhi chimemi keni. Eno ni agikeu pesü panongu tsü ani. Ono akikije shi panongu ye aküpülü khüla Alhou sasü hokla khapna kha ani. Amlo kusa ga. Panongu ye ghono mgha choi shi aküpülü khüla Alhou sasü tekho ishi kha ani keni. Ikemu aza noqo. Alhou no ado kivi bo tsa keu lo. Ni Alhou pulo kimetsü pe ishi ani. Ithe ani le shighi Alhou tsana kuni la pe ani kena. Ni de shi kümtsa keu tsa pe amo keni. Ikemu Alhou no ni kimetsü keu ni khujutsu keu tsa ke. Ike Alhou pulo ni kimetsü pe ishi ani. Alhou pulo o kimetsü pe ishi ani. Alhou pulo o mho ki kimetsü pe ishi ani. Ala koto shighi. Alo kütsümi totimi pa kibo shekhepuku cheni pike. No aza lakhi roye ku ala ngo ani kena ithe ani. Nono o kibo shekhepuku shi aghina paye, shikimthi hilai pighi tsüpe nongu lo khichu ani. Aza noqo nongu kusa ani. Eno cross lo juku tsüpe ishi ani. Nongu pulo cross lo face ve pe ishi ani keni. Aza noqo ni nongu kusa ani. Aki ghono kusa ani keni. Ningu alo kütsümi totimi ke. Alhou shikimthi na. Alhou juku ghono khüsüni ke. Alhou juku ghono khüsüni ke aza noqo ipeghi tsülo. Ala chekeu küta ke Naaman no chesü ipekeu lo pa ishi kivi ithulu ke. Ala chesü ipekeu tipau lo kükümgha ani keni. O alo vejo ngo akelo no kükümgha vezüvena sa keni. O alo vejo ngo akelo no kükümgha vezüvena sa. Shikimthi, aza noqo iloghi tsülo, shikimthi nongu kusa ani. Atla lavena paye ala palaghi ngolu vena kumo ke, iloghi tsülo, aza noqo. Alhou kükümgha nongu pulo ithulu pe ishi ani. Adogholo ki hito keu ye Alhou kuthu lo ighini keu kumo ke. Alo kütsümi ye pa kibo shekhepuku cheni pike. Nono, kukhemi no kibo sasü cheni de nono ithe ani. Ikemu aza noqo, iloghi tsülo, Alhou kükümgha kusülo. Ningu, aqo shighi akighini shini keni. Ale phedi akeu ningu ale küthü ngo bidi dolo ki pheveni keni. Ale ye küthü ngo bidi dolo ki pheveni, tisheno, ningu aqo shighi akighini shino, ni women secretary no, akighini kükümgha akighini aza noqo shopesü keu shinani, iqa akemi qo ghi, nongu shikimthi nongu ala püthü ghovetsüni, ningu kütami qo kümsü ningu ala püthü ghoveni, ningu aqo shighi akighini shini, Ampeu Jisü shikimthi, Alhou. In Jesus' name we pray. Amen. ghala tishi pithogho pengo vini aza noqo. Apu noqo ye nongu no iqani shaqalu veneni. Ningu akighini Alhou lo lajuni akeu lo Alhou. Alo kütsü kaha keu aza ani kesha, pa thipa ye ke. Nighi Alhou vile khua ani. Alhou alo kütsü islepi ni Alhou vile khua ani ke. Aza khua na aküsü lono pomla na ani kesha. Alhou pulo olo kono tsüpeni ke Alhou vile khulo. Imasha ye tokimi hami hile logha kemi. Alhou itita khakhi tsülopi Alhou la minyemghe khua kemi ani kesha. Alhou vile khuluvelo. O kimno kili mo püzüno omlo chichi ngo ani kesha. Pano kili nge akhuto shilu kemu nono kili luvelo. Nono kili ve pa ye pa kili veneni ke. Eno tipau lo akighini timi shi khesha ino ni khuma sangena. Alhou lau ningu khukeu shini eno niu women secretary. Niu women secretary na akighini tipau kusha khakeu shini niu akosha akighini shini. Ampeu Jisü, oshikimthe. Alhou, Ampeu Jisü. Aza noqo khipe okizü süghü tsani. Aza noqo pesü no okizü süghü ani, Ampeu Jisü, oshikimthe. Ampeu nono kümgha tsülu pe khujani. Nono ni kudau shimaye ni kudau shimlai. Nono ni sakiche shimaye ni kudau shimlai ke. Nono ni kubutsü mage dakhala ye ni kudau shimlai. Oku kubu ke mi shimlai. Utu khendo ni kudau sana na isna tsal hibula ni kuna wishan ke. Ampeu, nono tsala no pike, ni kuku ya lo ne ke ni kubu zume je mo pike. Ampeu no tsükütsü vai ki lhoke. Alo kütsü kibo pesü ni atsü püsüna. Ni kumala na gha Ampeu ki vai ki khatsa le ki petsü ghüzü la kahi pula. O shol ki bu kübena. Akübala ishon kükümtsü la. Ampeu, o kele khe rukho. Ni thim sükümüna kele rukho na jol ki bishi. Ampeu no ningu kimetsü peni ke oshikimthe ani. Hallelujah, lo she, lo she, lo she. Hallelujah, lo she, lo she, lo she, lo she, lo she. Hallelujah, lo she, Ampeu shikimthe azena ko. Kini kitsi thumla na kimi apike. She tsali hibo vechona. Isha hibo vechona. Akne kitsi thulu venike. Oshikimthe ani. Hallelujah, lo she, lo she, lo she. O ni kime chekeu, ni kubu chekilo. Olo igheni, olo igheni Ampeu. Opu igheni, ningu azüna ko yo opu igheni. Phukemna phulchini pkihule. Opu igheni. Kukhu kemla ka khisis chini pke. O kika kukhu igheni. Khukemla tsüchini pke ovela kükümgha süksho khu igheni. Ampeu no kime khitsini ma. Oki kimi ni thika pesü ningu azüna ko kümtsü shojum khutsü beni ke ghono shikimthe ani. Hallelujah, lo she Ampeu shikimthe. O Akuko hipau lo zakhi jekena kümtsü pesü o cross pivilo khitsü kitheni ke. Tsala kipitsü lo Ampeu, nono aza noqo sakicheu shitsüni ma. Ala hila ke, hila pula chelo, keu sasa ningu pula chulu, ghi o papel bele. O mlo kuchu aza shil bele. Akapolo kutho küzü paza shil bele Ampeu. Akighini lakini kulu shil bele. Küsükhe kulu kutu kulu lakini kulu shil bele. Kula kishi kükha lakini kulu shil bele. Kütami kipini khitsüni ki palo kütami ni kilo küpüküno shil bele Ampeu. Nono ni küpütsü mani kani gho shimla ke, o küküpa viu shani. Aza khije ghengu no kümtsü shomlo kighikütsa sa tsüni ma pe oshikimthi ani. Ampeu kive kiqheu. Ye ighilim kihula, ningu aza noqo pukapütsa apnam shikhau tomlo veke aghive cheni ke. Kimi sina ni khine kümtsü pi pheni ke. Nino aza shimtha vekeu. Nino küsükhe mla vekeu, nino kutu mla vekeu, nino kula shimla vekeu. Nino kimi mla vekeu, nino hepde vekeu. Nigho shikhu vekeu khine kümtsü pi pheni. Ni khine khitsü lo, piti kimthetsü lo, shi kimthetsü lo. Aküxü kithe pesü ningu kümgha tsü peni kighono shi kimitheni. Kungugha nono kümtsü pi shekelo kütsü pesü ningu kümgha tsüni ma. Ayeghi lo kütsü ye mbomzü ke. Ayeghi lo kütsü kütsü kungu ke süghive cheni ke. Ekimo lo kütsü tipau hono thoka kümtsü lo akive pu shil cheni ke. Kungugha nono ke lo kütsü pesü ningu aza noqo kümgha tsü peni kighono shi kimitheni. Ampeu aza hami ye. Akhine khikütsü ithulu mpena. Ishi ahoi bo vechena akhine khikütsü ithulu peni. Akhine khikütsü ithulu peni ko shikimtheni. Alhou kuko no babe cheki peni. Jisü chena Alhou kuko intheve tsani. Akhushul peni Alhou bivil peni. Kha ke tivlo ono khakyu aza kivi totim kivi shul peni ko shikimtheni. Ampeu kive kiqheu. Ashi küsü angu küsü khapsü ngo akimi ghi anna. Tukhom lo me khapsü ghi akimi anna we. Pi phemla ki mlo ghi me abekem shi kümzü khapsü ngo angena we. Ashi küsü angu küsü kümzü Jisü chena vil velo. Jisü chena vil velo. Jisü, Jisü, Jisü. Hallelujah, hallelujah. Jisü, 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 chena vil ve, vil ve, vil velo. Hallelujah. Hallelujah. Lo shampu shi kimitheni. Ningu aza noqo khurü kithetsü lo, ningu xü kithetsü lo, ningu pütsa kithetsü lo, Ampeu shikimthi. Ningu nithi kakhetsü, ningu kini kakhetsü buzna, ningu pala naghi kha ke tivilo, omlo kuchu aza shulkepu shi, kükümgha aza shulkepu shi no ni küpütsü peni, ni namla itha ke kümtsü lo, kighi shul peniu, kukol peniu, chupul peniu, shopul peniu, khüvütsü ni kighi khul peniu, mgha peni bo shikimthi ani, hili chimemi qogha anna Ampeu, nono panongu shikumto tsüna, panongu lo kughuno tsüna, panongu na vipu shaki kümtsü kümgha tsü peni kughuno shikimithi ani. Sasa lo hipau lo ghi ningu aza noqo kümtsü pesü o nekthela khiva tsa ke. O ki kimena ningu khona pe khitsana. Alo kuthola ningu pala naghi kuto kughoi shena, kiki kighi shena, amlo kimte khabono, aplo shini ki dibono, ni zgüvü shilkepu shi küpütsü bo, no pesü ni meghi shine, o pesü ni meghi shine ke, o kika dibo ni tsü peni ko shikimithi ani. Ningu aza noqo kümtsü pesü o lo khivetsü ghi, nono kümtsü kümgha tsü, kümtsü shomlo kigha tsü peni ke, mgha peniu, mgha peniu, mgha peniu pi, Nazareth nagam Jisü chela nani khu ani. Amen. Alo she, alo she. Ningu au kukhupu na Alhou je pipitsüni. Alhou shikimthi, Alhou tsa ye, Alhou no kupukunu shi ningu kümgha tsümno Bible ni tsüpe panke. Ena Alhou tsa ye aküxüpu tsa, Alhou tsa ye timi pelo aikhampeu küxü pasü julve pe cheni, pa kimiji nishikasü cheni, ena aküxü hipau timi lo haina kilim nana keu, pa tsa na kilu kepu kaka anke. Ningu Alhou tsa chilio no kutoni. Ikho, nya kirin shini, Ampeu Jisü, imlo hipau sponge lakhi toi o tsa chilu keu lo, ipolo tipolo absorb shilu pe lo pi, la, Alhou la khulun shani. Ningu aqo shigha kirin shini. Ampeu Jisü o tsa pesü ningu lo jini kuto pe akeu lo, ni kükümsü nimlo hipau aghüma kivi lakhi shivetsü lo. Nimlo hipau ye aghüma kivi lakhi shivetsü lo. Apti khisheve saghi pinamu aghüma na alomo na pe apti tipau chulu chemo ke. Akhati phithimo ki bo ye Bible lo ye. Ampeu Jisü nono lakhi lo shokhi pe panke. Aküxü hipau ye akhati phithima sa kepi nono nishika pe panke. Asübo tipau ye pana akhati phithimo ki hu. Ono mgha choshighi Jisü no. Asübo tipau shokhi ke. Ikemu tipau vecho no illustration nishika tsükeu ye. Ni ye akhati phithima sa keu timi lakhi kepi nono nishika tsüke. Küpülümi ye akhati phithima sa pütsa ke. Ampeu ashile na aghungu lo. Dona sudi hipau lo, o tsa chilu keu vecho no, ku no, pithe ninga shipüsü no, nipulo akhati phithimla na ngina, tipaqo shikimthe venki ghengu no, o tsa chilu ni shanke hu. Nimlo hipau ye aghüma kivi lakhi shitsüpüsü no, apti kivi vepo nya keu lo, nipulo tipau khapelu pe. Nimlo lo shosülu pe, ena kümghalu pe lipi ola lakju shiani. Ongagha pesü no, niu atsa piu sho kümgha tsülo. Thosülo no pa pethai ghi ketoi, ongagha pa sho betsü no. Alhou tsa pesü ningu lo jikeu lo, lighi kümghalu, ena ningu chilukemi kümghalu, ena ojaji shilu peni, Jisü jelo no ini khuani. Amen. Ado kivi pesü no, niu Women Secretary tsa ani, ena pa gholau no kishekha vetsü peni pa khinju ani. Alhou she. Alhou she. Akhiu lono kha keu Alhou shikimthi ani. Alhou no isina tsala hipau laghi ningu kemu kümsü ma vetsü mo bu ningu küdaphu thu tsüke. Pawu aküxüpu thuthu kide pesü ni puna tsüke. Alhou ye keu ta lo kea. Hiye Alhou no ni pala no khakulumi ghi mütsümishei ghulu peni ado kivi ko phetsa akeu ke. Alhou shikimthi ni ghilo. Sina küpülümi kivimi khiji ne taghi, Alhou lono kükümgha luni kighi va kena, amlo kiqi shi Alhou no kümgha tsü peni, nono kümsü pulo akeu okimji kümtsü Alhou no tokulu pesü tsü peni. Ningu no, isina ni tsa to shipu kuhoni shi akeu ye. Ni küpülü eno ni ghungu küxü xüideni. Ni küpülü eno ni ghungu küxü xüideni pikeu pesü ningu tsa to shini shiani keu. Ningu no atsa to hipau lo rükhu ghi taghi ningu ale lakhi ini shiani ke. Inglho lephela ningu drummer. Liye lüthüghi pa ye alephe ajeni pu. Pana ale lakhi pau original lakhi phepani ke ki iküpülü ipikeu pesü ale phepani ke hu. Ningu no isina kugha küsa jeni shiakeu lo ale hipau kimshil keu ina pavulo. Livilo ale hipau phetsünima pi khunjupani keu shikimthi li pala naghi taghi ale hipau phepesü ningu lo pivitsü penge ningu kümgha tsü penge ado pesü otsani. She, aghile kicheu Alhou no itaghi no likimgha tsa peni. Ningu hukuthu lono, ningu alakhu kipeu no kuchou yesü pisüva kimi itaghi no kutlakishi phideni shiani. Rome yesü akedo 8 aro 6 lono tokukuto le shi pisüni. Kuchou yesü akitheu lono ne pisani. Ashi küdau amlo tsükeu ye akithipuwe. Ikemu aghungu küdau amlo tsükeu no aküxüpu eno alokiqipu ke. Ashi küdau amlo tsükeu ye Alhou ghimi shivai. Kughengu tiye Alhou yeza khokhulumovai, lumoai. Kuchou no tiye khokhulumo nani. Khunono ashi lono xücheni keno Alhou lo pu shimla nani. Tishimu Alhou ghungu no nongu lolo aghi aye, nongu ye ashi lono kumo no aghungu lono xücheni. Khumu Kristo ghungu kaha keu ye palom kumoe. Ninguno atsa hipau, kuchou yesü hipau, amlo lo khene itaghi, kutomo no ina küsaje kena, hulhili pisoni shiani kihu. Ni tsato, ni küpülü eno ni ghungu küxü xü deni. Ayeghi küxü hipau lo kha kela, aküpülü ghüzü laghi shiaghi na, ashi ghüzü laghi shiaghi pinamu. Ni küxü cheruma sakeu tipau ighono akhotoe. Tsala kipesü la khunono, ni küxü cheru küdadai acheni keno tipau nono. Shikithelve, thakimthelve püzü no, Alhou lo pu shini keghenguno, mighimghai khülcheni. Ikemu ni cheru mla kea lo kutho ni chibulkhi. Igho kumomo kipu ipave kilo ngove kihu tipau lo. Hili kuchou yesü no pai keu no ashi lo küxü ye, ashi gholo no xükeu ye, Alhou ghimi shive cheni ishi pe. Alhou ghimi shive cheni ishi pe. Hili kuchou yesü lo pipa keu no, amqo kini, mütsümishei kili kutomo pi akipu kaha. Hili amqo kini pipani. Khunono ashi lono xücheni, ashi gholo no xücheni keno. Tipau no ye, akithipu küxü khani. Tiye tokulupu kahai. Tiye have nani, khave nani. Ikemu, ani kena. Khunono aghungu lo sije pe khani kena. Khunono aghungu kimithe no mije zükeu kiqi lono khani kena tipau no Alhou no ulom ke. Eno tipau no ye akhüpu küxü xulu cheni. Tipau no ye mtokthelu cheni. Vüqaithelu cheni. Tokulu shulu cheni ipi hili atsa athikini likhi pangecho. Ike ninguno tipau ishi amlo lo khipe da kutha keu juni shiani. Ninguno kughono, hiye mla kthema sava no, gwa hiye shi kthema sava no, gwa pike tipau ye, kukela shipini ve ke ghenguno, kukela ju save ke ghenguno ningu ye, hiye shi ktheveni, hiye mla ktheveni, hiye bu ktheveni, ishi picheni. Ki isina ninguno ni tsa to shipu sina, ni ghungu küxü ni küpülü xü xü ideni pa keu ni küpülü ni ghungu küxü la ningu ye, ikiqi ve keu, pimi ve keu ningu ye, xü ideve ma sava kecho. Tighenguno atsa hipau kugha lo ani ke, atsa hipau kugha lo ani. Aküpülü küxü, ashi küxü kümtsü lo itaghi isina ninguno. Alhou! Iye! Nino ni cheju kithelu vai. Eno ni küpülü ni ghungu küxü lo xü ideni kighono kutope ngolu vai. Pulolu vai, ipi Alhou phivilo ni shiani. Kighengu nino, ni pulolu vai, isa ki tsüle, ishi kimthe tsüle, ilaghi kichek the tsüle pi, ni pulolu vai, ke imlo kümtsü no ni pulo ani ke. Ishi kithe tsülo pini kena, tili hino, ashigholo lo akithipu chekeu ti kümtsü tipa tüzü kughulholu ve püzüna, aghungu gholo akhüpu lo ni sauve nani kecho. Ike ino pulo aghi masa ke. Xü ideni kighono, ashi küxü lo, küpülü küxü lo, xü ideni kighono, imlo kümtsü pesü ni ye, pulo aghi masa ni. Pulo kini imlo xapüsü isina ningu Alhou tsa hipau chulu shiani. Ninguno kuchou isila Alhou lo ighi mla vekeu timi hami ithulu ani. Alhou no kimiye kela, Alhou no süqhe kela, Alhou no kümgha tsü kela, ashigholo no xüve püzüna, Alhou lo xü ideni keu aküpülü küxü ashi küxü chejuni keu kümsüme ve püzüna, pana akiviu, pana lo kütsü pi kümsü akela ye, akithipu sholu keu tipau ithulu ani. Ninguno atughu Samuel, akedo 13 aro 1 lono, akedo 15 aro 33 kutomo lo rüsü keu gholo kela, Saul akükau ithulu ani. Alhou no Saul kisheke akükau shipeni ye. Ikemu Saul hipau ye kughono aküka lakhi lo iqave kena, pa ye Alhou gholu keu, Alhou yeza gholu keu, Alhou pulo xüxüni keu tipau ye kitila akikhau qhive ke. Ipu pa shiloktsü pa ka pa kheküza tipau no ta mgha choi azu pouve kecho. Ikeu Alhou no Amalekite qo kütsavele ipi Samuel tungkup vecheo no pipo pu ashe pe hipau ashe shutsüke. Kütsavelo, kümtsü kütsavelo, ishi pi aza tsai ni akukho no piveni shiani keni. Ikemu pa ye uke gholo kela akivi da khü beri athapu be keu, momu keu no akivi kena tipau ye pana pükha pesü ighive. Kighono pana tipau Alhou yeza ghopdive kena, Alhou no Saul akükau ro amlo qhimuve keu Samuel tungkup vecheo no pipo ke gholo kela pa ye mike. Agholumo ve, hepde ve, Alhou pishikhi ve eno miki keghi miki kecho. Pana ki tekhitele. Ighono akheküza shi Samuel tungkuvelo shipe. Ni Alhou no yeza zükeu kümtsü shikpuvai, shikpuvai shipe. Ikemu Alhou no Samuel tungkuvecheo no pikeu no, motho no. Niye amikucho aghokulu no, ipulo kethono. Agholumo vekeu, hepde vekeu, tipau ye ipulo kumo ke, ishipe. Ikela ta pana justify. Pana itaghi pa chipi pukha ke. Ningu ghi khanla tishi veghi chenla. E, ikipini ke, epini ke zukho. Tipau ghono ke. Pana itaghi pa ye pa kipini shimoni ke ghono pa chipi pukha buzna. E, ti beri athabu be ke qoye Alhou mla ne saghan ke kwa. Epi pa ke sishwaghi ghono agi jivile pkem. Moi, Alhou ye te pula moi. Kughengu Alhou no ayeza zükeu no kümtsü kütsavele pikethono, akiviu süghüpi mla le pimo ke, ne tiye pula amo ipi Alhou no tipau agho, pa ghoche tipau lutsümoe, pulo tsümoe. Eno Alhou no ishi pe, Samuel tungkup vecheo no, nono Alhou pheve ke ghenguno, Alhou ghi phevani, choi, mgha choi ke sepkine. Nono Alhou pheva ke ghenguno, you have rejected God and that is why God has rejected you. Nono Alhou pheva ke ghenguno Alhou ghi phevani. Ibo zukhla, ami kuchomi pelo kükami shipeni ke kishevani, ishi pi. Pano tili ghi kümza pu shi akimki tsa pi, pa küta keu shi akemu. Alhou no shipe, ni Saul, palono ghi akau, kushi akau shipe kele. Ni Saul peno ghi akau shipe keu imlo qimlo vana, ishi pi. Alhou no pano akau lakhi lo qhekeu tipau regret, kümsü chile keu tipau she. Süna ningu hili lo ghi akemiqo. Nighi ni shighola, ono khuve buzna. Azütütü, kutho küzü shi. Athipu khü khuve buzna. Nigho kumomo keu, Alhou lono puto süve keu khü kha pulaghi na ghi. Achipi shani gha shi, Alhou kizla. Ene achipi thono, ni alokutha kholo jini ke, ni ipeghi kholo ighive jini ke, ni Sunday lakhi ma khovez jimo ke, ni aihe kemtsa kholo ve jini ke pi, tipau pukhu bebesü, Alhou yeza ye hepdani, Alhou ghokulu shamo, eno ashighola uno khani, ashipulo uno khani, ikemu ti ino khanna akümla chiniklo chekeu tipau jekupesü, ni achipi shani ke pi kümsa akelo no. Athipu la khusüve aghi no sakeni, akithipu sholo no sakeni. Alhou no moki kwa. Nongu no akümla chinikla lokuthu ighani peni, aihe kemtsa ighive peni, ipeghi no ighive jini peni, asa kholo ipeghi no jini peni kemu. O ghushoghili kilimo ke aphe. No ye ashigholo no kha aphe. No aghungu lono kha moe. Ye ashigholo ye akthipu keno akthipu kha kha no ko shipeni kemu nina. Ni chipi bukha akeghulo kila Alhou no. Saul akau ju amlo qimo vekeu hutoi. Ni ju amlo qimo naghi no sakeu hulae. Kutla kishi kümsü juni shani. Eno Saul hipau ye, akthipu kha shi kha shi kha kha buzna pa ghok momo ke pa chipi ka, ipo, ighono pano Alhou no chive kira, iya Alhou ikipini khivetsü lepi, pamlo kuchou no Alhou lo ighi keu tüxü do tipau shimla veke choi. Ashekha kutola pau no achipi pi ngo veke ghulo kila. Ghishila uke ghulo kila pa ye ghono aghüza shishe, ghüza aghüza ithulu vekeu hu. Paghi nanu kupu vilo, oza kihi sü rhepesü nipithi velo pikemu, paghi nanu kupu no msa keu tishi mo veke ghulo kila, palkhi pa züta kihi sü rhepesü tipau sho ilheu kono pa ye, akthipu tipau sholu keu tipau ithulu ani. Pa chipi pükha, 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 pükha ashekha la ye. Ikhi bo ye, ado shiva keno oi. Kha no do shiva keno oi. Lajpu khum kha va na bi, pa khü tipau ghi ave küsa kithi, akukju akümza kithi sholu ke. Küpülümi kivimiqo. Hili ni ina ni kakhenle pe amo ke kwa. Ni Alhou tsa hipau khümza phukde, phukde ke ghulo kila. Alhou no atsa hipau tse. Eka hami eka kuchou no ina ke, ina kini shive ke pi tipau pimla kime phe ban no kwa. Ipu ka ichipiu tipau ka ntoto ile. Ina ashila na kha akeu. Ina ashila na ichipiu pukha akeu tipau na ka kuchou tina achipiu ke pi pukha keu aphe ban keu hu. Tisha ke ghulo kila na Alhou no Saul akau ju amlo qimo ve pu akthipu sholu vekeu toi lono sake. Tighenguno Rome yesü la pikeu no ashigholo no khükeu ye Alhou ghime shipani. Ningu küpülümi kutomo no pülü ghi Alhou no ghimi shive aghi cheni kini. Ekeu ningu Christian miqo. Ningu ye Alhou timi beni kemu Alhou ghimi timi shive aghi no sake. Kunono aghungu lo kha ani keno, aghungu lo kha kemu no ilomi ke beni Alhou no kemu ashi lo kha kemu ilomi kumoi. Eno ti ighime, eno ti akthipu beni. Süna ningu ghi. E Alhou, ikena, ne khide masani kena, ne küpülü küxü lo, ighungu küxü lo, ne khide lo masani kena, cherük the masani kena, oi. Ya doshu lo ne chipa alo ngo va kena, oi. Ne doshu lo igho kumo mo ke alo ngo va kena, oi. Ne doshu lo ashigholo no khu va kena, oi. Ino olo ighi ani, ishi küxü yongxü kümtsü ni khide ni, ni kibo khide ni. Ni mtham nyo kiza Saul akau toi shive aghi no sake. Isüna, o kükai tsüpüsüna, ino keu lono, o hepdive ani ni pala dibo, ithil pele, vethal pele, ipi ningu Alhou lo shani. Kuno tishipu Alhou lo kena, thilna, Alhou no, ni küxü lo, pau küküma pameghi akeu ni tsüni shani ke. Ninguno akiniu ithulu akeu ye. Khakthami kaku 16:23 la nurso ke gholo kila Samson ghili ithulu ani. Samson hipau ye aza polono Alhou no akimiji kuloghi shebüzüna. Pana mishi chekela, aza na mishi cheke gholo kila ghi achuqu akusho ghi, hipaqo, hipaqo chukeni ipi achuqu kutola ghi. Samson paza polono ghi pa Samson mishi cheke gholo kila achuqu kümka hipaqo, achuqu hipaqo chukeni. Atitala timi lho ake kimiji ke shipsa vena sa kepi atitala aphila na chi aza pala kuto ghoil bebüzüna Alhou no akika kumta patsüpu khilem asa miyes kevelo pasa lana akan ke shipe. Kuchona mo Samson ye Alhou kika Alhou ngagha pagholo ake gholo kila. Akümzap kümla nongu no kümtsü na phi va ke mtha phi di juli pi pana mla ke achikhi kele. Angshu tipau ye pana kukela lakhi ajiti momu kona lakhi sla ke shi sla ve banna shipu ya pa ukumsa na choi akka tipau. Tipau gholo kila Philistine mqo ye Israel mno aghüm shi cheki hu. Philistine mqo sasü kutomo pithive zükeu aghi shive ke tipau ithulu ani, ini kümtsü na ithai ngyoghono, ini khoni kina bini shani. Ike, Delila sasü küzüve ke gholo kila Philistine Delila sasü küzüve, tipau ithoghi pa ye külakeu ani kemu tipau lo iloghoni shani, hipa Delila gholo iloghoni shani ke. Pana kughono Delila gholo küzüve püzüna küma kime kiliu vekena tili Delila ye kime ke ghili shani kemu Philistine mqo polono Samson pithive peni amqisha akihu. Okaka kula neghi chenge na yuvela pile ishi pi zi zake. Ike Samson ghi atughu akiniu akuthu kutola amlo tsa pimo ke. Ebüzüna pishikhi pishikhi si ghi. Akighi na, akighi kipila ni tsüghave na pa ini, thamlave na ni pe. Tsüghave ke gholo kila Samson Philistine mchenge ena Delila na, oh, tsüghape khiva ke mtazi ghivelo shipke Philistine mqo na ighikela ye. Samson Philistine mchene ipikela ye, pa ye tiktola pa mlo tsa pa ka tukho tsa Alhou ka khile neghi chenge na pimphi ke. Sütha pesü pove. Akiniu ghi, akighi kipili tsini sütha pesü pove. Akuthu ghi pa sa tipau akighi kilimi ghope khive ke di sütha pesü pove. Ikemu Delila na, no kuchone kime chemo kepi, inju, inju ve ke Samson na panga ghaive püzüna. Kughono ni khilemi zana punu ke isa mi chemo ibo, isa hibo mi ve na pa ikka khave na ni shipke. Ikihu Delila na pa müzüpüzüve püzüna, palka bola müzüpüzüve püzüna, pa sa tipau mi ve tse. Ena itaghi, Philistine mqo lo, oh, ighilo. Philistine mqo ighilo bus, Philistine mqo na ighike gholo kila. Samson vilo pe, Philistine mi ighivai, ishipkela ye. Samson na kümsükeu no, kuche na ashipe shipangine. Samson na kümsükeu no, nye thosla doi povenani thono, ipi kümse. Pana kümsükeu ye, pana alo hepde, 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 ashikhi la khusu, ashikhi la khani, aktibi ghi kha yamo, pa ye alo tsümo ve püzüna pa ye na kümsükeu ye, Alhou ye pa pheva, Alhou ghungu kimthe pa pheva amo, pa ye Alhou pishikhi va amo, Alhou ghungu kimthe pa ghola aphi kughashi, pa ye khulu nani kughashi, pa ye tolu ni aphi kughashi, thosla toi na povenani thono, ipi, pana ye thüghüpüzüna poni shikela ye. Pau tukho tsa pa ka khile ighi chenge na tipau pive ke asa mi ve ke. Pa ye pomla ve. Ena Philistine mqo na pa kugha pesü pa ni thilio jove tsena aku kila süve ke tipau ithulu ani. Ena pa kithi tsa la niu ye. Timi pana kha ake lono thive keu na, pana kha ake lono pithi keu na lono pa kithi tsa lono timi pithi keu pa ye pa ghi mgho lono thive ke tipau ithulu ani. Ningu küpülümqo, ningu küpülümqo. Ishili aghungu tsaghi kütsüghüvai. Küpülümqo, ningu ishi ahukü lishi ghipüzüna kuhobo ile ale phe akighini shikihu. Ningu ye lüthü küpüle kahava mu, lüthü mikcho ye kahava mu, lüthü kighini mkhe ani mu, lüthü na Alhou sasü kütsü kime kemu kumoghai va mu, akukuhou ighiva ahukü lishi kuhokeu, Alhou ye ghola aphi kughashi, Alhou ghungu kimthe ghola aphi kughashi kelana, kutomo no lüthü la ighogho shi kha kelana, Alhou no ni pheve keu aghi vecheni keni. Chau isina, sina Alhou tsani bu beni küpülümqo. Ni Purana Bazar Semi Baptist akukuhou lo. Ahukü lishi pülü kihu. Ni tolu ani kughashi. Niye mkucho shiani kigha shi. Niye Alhou lo pu shiani kigha shi ilai ngo kimi kutomo ani ikemu. Lüthü küxü lo kelo ye. Rome ye sila pipa keu toi. Ashi küxü lo, akitipu küxü lo kha kimi kutomo phe shipe ani. Tighenguno sü ningu khide masa de. Ningu ashi küxü lo nguno khide lo masa vai tighenguno. Ningu Samson no toi, Alhou no igho lo ngo ani thono. Alhou no igho lo ngo ani thono. Nighi, khanila ye, ta amlo deve. Khanila dimlo küsükhine kutu ne be abu ta kila ba ta amlo deve. Lai. A khanila ye ta, ka khoi deve kyo tsap kyo lo kila. Ne, khaghani ghi ishi dolaghi. Khali pi Alhou ne Samson ta momo pi ipi lai. Nya, itsi khoiqe, alo shepe shiqa, adom kha ina khena kijliu lana chukepu shokepu dom kha zgepu dokepu kha. I khoiqe ani kihu. Nya kha ti pakta kiu shi ahukulu na timna, o, maga pengene, maga pengene pa kiu. Lüthü kighini kila mkheve aghi, lüthü khamzü kila mkheve aghi na shiwe. Pu ipe ilo ta amlo de aghi ve na shi, nogza ve aghi na shi. Tighenguno ya, khalepi, niye, mighi, ka aghüzü hipau dolo, akuma kükau kecho, akuma kükau hipau dolo ye. Ikeu niye, Alhou vilo, khalepi Alhou niye ta Samson ta momo pi, niye tsi khoiqe ani kihu, ye niye, achipi ani kha shikela ye, ado kha kelo na yu lüthü, kighini lüthü khamzü kümtsa mkheve aghi na shiwe. Tighenguno, ta ichipi pukha keu pachive aghi. Ta noghiza keu pachive aghi. Ta akile keu gholo kila ka anqo lo mbin shi keu do aghi ve. Ta ihulo mulo ve aghi kihu inani cheru kitheke. Ikela ishi ghung khide masa keu aghi ve kecho. Ishi ghung kümtsü khide masa keu aghi keu ghono. Atsa hipau ino tol ve keu ghono pe ama ikemi ino tom la bo nighi. Ye atsa hipau ni Purana Bazar Simi Baptist Shala piki ve chena nighi. Alhou, ighungu küxü ishi küxü khide ne. Khide ne. Eno nighi kha keti vilo ino. Oghoplo xüxüni ke, aküka itsü kithetsü lo, ngoghi itsü kithetsü lo binighi, Alhou sasü khamra bu ighani kine, ke thona ino tol keu ghono kumo ke. Küpülümi apunoqo zünoqo, mthamni ningu ye. Samson no toi aghübüzü no, Alhou no nikbo lo ngo aphi kugha shi, Alhou no igho lo chepi kugha shi, ni ashigho lo no kha animu, ni Alhou lo pu shi amomu, ni Alhou hepdi animu, ni Alhou mlo shipsa animu. Ni achipi shi ani kugha shi akeu gholo kila na, Alhou no ningu pheve aghi na sani. Alhou kükümgha, Alhou sükusho, ni gholo no cheve aghi na sani. Ni lagha züngve na sani. Kükümgha kumo no ni babel na sani. Alo tsüktheveni, alo tsüktheveni. Ashong kümtsü alo tsüktheni. Eno ni ghungu küxü ni shikhu la khideni, ningu khideni. Ningu no itaghi. Hili Alhou no, kuchou isla kutomo Alhou no kishi pau timi, pau tungkupu momu pau timi, timi ajeli. Ashi küxü la, aghungu küxü la khidelu pekena. Aküka kithe, angogha kithe tsüpu khidelu pekena. Tipau run shiani. Eno iqhoni lo chekeu. Eno ino iqhoni imlo imeve kela. Ino ishi ghungu kümtsü itapi ive kela. Ino küghüta kughuru shive kela ino atsa hipau pukha chekeu. Ilo keu. Kami kaku atughu akedo 12 ajo 1 lono ruso keu gholo kila. Elijah ghili ithulu ani. Elijah. Alhou no aküka kithe, angogha kithe pesü Elijah tsüpu, ashong kümtsü khidelu peke papa lono ghi. Ike hili Elijah ghili rukela ishi ithulu ani. Elijah no pano Baal tungkupu mqo sasü, khuno kuchou Alhou keno ningu ishi no kimchiveni ipüzü no, pano atsala tipau lo Baal tungkupu mqo Alhou, khuno Alhou keno, khuno kuchou Alhou keno tipau pano contest tipau shi keu gholo kila, kimchi keu gholo kila. Alhou, Elijah Alhou no amighu khesüpu Baal tungkupu kümtsü pithive ke. Ahab akau no pani puvilo pike, Elijah no ishi tishi pu niu timi kümtsü pithi khava tsa pike. Pani pu Jezebel no pa lo ghi deve püzü no Elijah vilo pike. Thoghu hipau gholo kila nono niu tungkupu qo pithive tsüke toi. Olo ino mla mla no pa niu no thiveni. Ipu niu thiveni pütsa kepi Jezebel no asa tsüpo ke. Elijah qo no msave. Msave püzü no atsa lo kupuju pa ye, aghümzü lono asüki atoki kümtsü chubo shomo no müzüthi, Ashiaghi kümtsü müzüthi, qei nai akhulo shi tapini pocheke ghulo kila pana, ighono akhulo shive püzüna, asübo lakhi la ihozü asübo pivilo ihozü ke, asübo tipau ye juniper sübo ke. Ike juniper tipau kiqiye müngu bel chekeu, juniper kiqiye lean müngu bel chekeu. Ike pana juniper sübo sho müngu bebe akhulo shi za ake ghulo kila. Ishi pe Alhou, Elijah no ishi pike. Ye Alhou he ighono ihulo vai. Nye pukhemla vai. Nye sakütü vai. Nye thikem thinshi vai. Cho, Elijah no aghümna paha cheke ghulo kila. Nye thikem thinshi vai. Nye shong kümtsa kakaha vai. Nye ighono akhulo shi vai. Nye hetsamla ve bo pana asübo lo ikiqi ihozü ake ghulo kila. Alhou ye keu ta lo keu kea. Alhou no Elijah wu ashi aghungu kümtsü khidel ben ke ghongu no kungu mha po tsü ke. Kungu mha po tsü püzüna atukulu no ashonga azü bebe khitse pena. Ipu Elijah kütap thu püzüna ithughulo eno chuvelo ishi pe. Ikela pana kichikhi ithughu kela ye. Atukulu lo asho eno azü bebe khitse ishi pe. Ino ishi tiye iuve thakulu kümsü ye Alhou ye kuta lo kea. Ighono ashiaghi kümtsü akhulo shi akela, akulu chukuchusü kela, ashiaghi kümtsü mtolu cheni shipi. Ikehu atukulu lo lüvui bebe paghi pena shipi we. Ikemu pa ye ashiaghi kümtsü ighono akhulo shive ke, tipau chuve. Ikemu ighono pana ashiaghi itapini akhulo shi akeu taghi ihozü veke cho. Ikela Alhou no kime kini lho keu, Elijah no ashighi aghungu khidelo no, pukhu kthelo no, mto kthelo no, isasü khikme no, itaghi igho kütna bo pa vecho no akümla kutomo shini aphi ke, ne itaghi akini Elijah khujuni. Akini ita Elijah lojini. Akhübu shopesü tsüni, akhübu züpesü piyeni, shikumtoni, ashiaghi kümtsü shikumtoni, khidel peni, mto kthel peni pi, Alhou no itaghi akini ghi kungu mha po tsü ke. Kungu mha po tsü pu itaghi, asho eno atukulu lo asho eno azü bebe khitsü pu itaghi, akini ghi Elijah kütap thoe. Eno ishi pe, aloku sholo ni aphi ke. Aghüzü aloku sholo ni aphi ke, ithughuno chuvelo ishi pe. Akiniu, ighi ke ghulo kila. Elijah ye atsüve shi ithughu püzüna. Atsüve shi ithughu püzüna, alo tsüktsüva ishi pu ghono tipau chuve kena. Ashiaghi kümtsü tiye, aghungu lo chuku ke, akhübu zü ke, akhübu sho ke, tipau chulu kela ashiaghi kümtsü mtolu ba, atsa lo lhopti tolo pana Jisü ki tipau ithulu ani, tipau thighi ani kemni hipau dolo, hipau do pini shi ani. Atsa lo lhopti tolo pa ye, mto kthe püzüna cholu pu, aghüm jelo no Alhou no süsho tsü püzüna, ashiaghi kümtsü khidel pu, mto kthel pu itaghi, Alhou küma kütna püzüna, akümla kije Elijah vecho no mla ki tipau ithulu ani. Küpülümi kivimiqo, ningu isüna, ashiaghi lo khidelo ni pa keu ye, Elijah no ye, aghungu lono khichekeu hule, hili Rome ye sülai pa keu toi, Alhou no lami keu hule, Alhou no mlo chuchekeu hule, Alhou lo pushi khichekeu hule, pana ashiaghi akhulo shi akele ghi Alhou no, pa kütap thu tsü püzüna, pa chuku pesü tsü püzüna, ashiaghi kümtsü khiti khile kthel pe ke, khidel pe ke, süna hili ghi akemiqo, apunoqo azanoqo ningu akibo la lo themiqo. Nishi küxü aghungu küxü lo, keu kele ighono akhulo shive püzüna. Küsükini no keu, aveküsa no keu, athokha no keu, keu no keu, keu no keu no ni küpüna khipu. Ni lo kughuno khana keu lo. Süna Alhou no keu toi Elijah pa lono ashiaghi kümtsü khidel pe kena, pukhu kthel pe kena, Alhou no Elijah loji shikeu chuku, akhübu zü, akhübu sho, hi akuko hipau lo, küpülümi kivimi kümtsü, loji tsü peni, loji tsü peni. Eno ningu mto ktheni keni, mto ktheni keni. Khana nighi akhulo shive cheni. Akhulo kishi kümtsü ashiaghi kümtsü la. Akhulo shive ke ghulo kila ni, atsa hipau Alhou vilo picheni ke. Ye Alhou ni, ighono akhulo shi ani. Ashiaghi kümtsü ni, ighono ime ani. Nono Elijah achuku tsükeu, loji tsükeu. Oshikimthi, nighi tipau itsüle, ni khideni, ni mtoktheni, ni alotsüktheni, ni mbumzü shimai, Kutoku puine, kikhighine, itsali hipau no timi ghüzave chekeu ino shikithene. Ino kümsüjumo no pive chekeu itaghi ino shikithene. Ino kichimi lo pipe so tsali keu leli kiphau veni ke. Elijah lo je shiko tsüqi tsüle. Eno ni pükhü kithe tsüle pi khani no nighi Alhou qhi akeu lo. Akulo shive kela, atsa hipau pukha keghulo kela. Alhou no pa küta keu lono, ni khuju tsüke kwa. Alhou no ni küxü lo mla tsüpu. Ni lo je tsüke ghulo kela. Ni mlo mtok theloi. Ni küpülü mtok theloi tighenguno ino kükümtsü tova pe amoe. Ikehu isü no ninguno. Ashong kümtsü no khidine pe akele no pi dene. Elijah no nighono akulo shive ni thikem thimen shiva. Ni ighono aghime hipau pulo vai. Nighono ime vai. Nighono saküta ne. Nighono akukura kümza shola ne. Nighono amhekiki shola ne. Nighono thokha shola ne. Ni küskin ne kibe kibe ne. Ni kiphikelo tomla keu no shekhaghile kaha vai. Phikhe kheva kimlo themqo. Ikümla phumla na ne. Nighono ime ne. Apnoqa zanoqo. Oni den phikhe kheva kemu. Akibo shi thuva kemu. Tipaqo kümtsü kukho phemla na ne. Ni business la ke service la na kena. Kikelo tomla na ne ke. Aghungu lono khini. Ino aghungu lono khini. Rome yesla pa keu to ashighola khiveni. Ashighola ya, oghome va keu ghono de khiveni. Aghungu lono, aghungu lono khikeno olame va keno tipau khini ke. Nono Elijah pükhü thetsüke toi. Nipu tipau, ninga tipau, ikra akinempu. Nikbo, nilagha. Pükhü thetsü lo, ishi pinke. Alhou no. Ninguno chipcheghulo kela Alhou no. Alo, tishi ntono bi ishi. Aghungu küta pthonga keu küpüghü hipau vecheono. Purana Bazar Semi Baptist akukholo akibo kümtsü khüpthul pene, küta pthul pene, khidel pene, mgha pene. Itaghi ninguno John atsa kivi akhe do bitilo jukeghulo kela. Jisü no Samaria liu küma kushol kitipu ithulu ani. Samaria liu hipau ye. Uve keu lo panongu ye timi gholo kihisü chemo ke. Azü khikhi Jacob zü khikhi lo azü peche ke. Timi nene khe kijili no kutomo kihu pa ye. Timi no pana akhü müzümo shi kihu. Pa kihimo kihu, pa thaigha kihu pa ye. Puchou timi khumkha na kena tili küsü no o azü peche ke. Eke Ampeu Jisü no ado tipau ithulu akeu, ne kukushem ishi ye. Alaghi, hipau lo ninguno Bible study shena kutomo pike pa ani ke. Eke Jisü no alaghi tipau lo keu ye, a kütau no muve kipu shi pa ani. Eke pa Jisü no tipau tsala niu Samaria liu sasü kusho püzü no nie, pa küxü khidel peni, khükthe tsüni, akhükthe pesü pa tsüni, epi pana tipau aküpüghü shi püzü no, puchou mghu lono pama kushol kecho. Tili kutomo ani, kemi no kukho no pini. Pama kushol keghulo kela Samaria liu totimi atughulo Jisü keu mthai. Eno Jisü no ino khüpu zü otsüni shi akeu nono ithi ke aye. Ishi pi ke, no khile mtughi thikthema ishi pi ke. Samaria liu no kümsü keu pa ye de, ashigholo no kümsü püzü. Oza azü tipau mtazü itsülo. Tishong neni khile mhili. Azü pe ighi ma ke, nono azü tipau itsana pa ni de ashigholo no kümsü ke. Eke mpana, nono khu putsa ngena tipau ithi ke aye, ishi pi. O kimsa ghile pi ke ni akim kha pi ke, nono pe akeu kuchou no. Akim kuchou kha ke mne, itheghi timi pungu la. Timi pungu sasü ngo akigho kim kuchou kumo ke litla achikhe. O noi Messiah no kwa. Tipau ikikhi ye Samaria liu ghi Messiah ghili chulpa na shi. O no Messiah no kwa. Akhüpu zü tipau mtazü ipi ele pitila. Pa khine kümtsü pipe pu, Jisü pama azü khikhi lono kushol püzü no, li khine khetsü püzü no, li lau akhü kithe, aküka kithe, angwagha kithe, alokütsü kithe, vethakulu kive kithe, aküpülüghü no no kithe pesü, li tsüpu li pala no ghi, ashaghong kümtsü lo khidel pe ke. Kighono tipau khidel pe ke no li ngomla ve, ngomla ve kine. Pana alokuthu azübo peche keu tipau ghi peve. Eno tipau peve keu kimiji ye pa kha qo kümtsü tüba tüzü kughlo ve kimiji. Eno pa ye mtazü aphughi lo posu püzü no. Ighilo, ighilo ne Messiah sasü kushol vai. Khuno akhü khidel ve keno tipau no ye. Kujomo no, müzamo no, Alhou je pipi tsüve chenke. Tighenguno, pano ikhine kümtsü pipheve tsai. Pano imkuchou kumo ne khügholo müzümo no khüche ke kümtsü pipheva tsai. Eno khükthe itsüvai, akükthe itsüvai. Ipala ashong kümtsü khidel pe. Ighilo, pa sasü kushol nge ighilo pi ke. Agam kümtsü sasü ighipu, Jisü sasü Kushol ke gholo kila, Jisü no mlo tsa pesü, akhübu tsa pesü, khakul tsa pesü, kikimiye tsa pesü, alokivi tsa pesü, o alokughuno keu tsa pesü pike gholo kila, panagha mqo no shipe. Nono pike ghono likhi kumo kemu ni ampe, uno Jisü keu keno ithivai kepu Jisü vilo. Wotsü vilo, itaghi ni sasü ngo tsülo shipe. Hile pini shiakeu ye. Khuno küxü lo ashegho kümtsü xüidevai keno pana ye chuve shove no noqho ngo vechemo kene. Pana ye akümla kivi shini keu tipau hu no ngo mla vecheni ke tino xüideve keu xü kecho. Ashegho kümtsü akivi kümla shini ke ghenguno. Kütami so Alhou tsüni ke ghenguno. Kütami lo akümla kivi shini ke ghenguno. Ngo sümla vecheni ke. Tina pamo kho shive cheni ke. Tina limo kho shive cheni ke. Tighenguno Samaria hipau mta, ziba agha mkümtsü so Jisü sasü kilekchi tsüke. Ishi ninguno kusha akimshi, o ashegho kümtsü xüideni pe ke, xüideve noqho ngo nge kumo thono. Xüideve tikho ye noqho ngo chemo kene, mighi nani kene. Xüideve kemi küxü ye ado kaha kene. Xüideve kemi küxü ye chukepu shokepu domu kaha khanila ye. Khanila ye ado kaha, chukepu shokepu do kaha. Zükepu do ghi kaha keku. Kütami ghono putho putsü qanimlo qatsükeu. Kütami ghono putho putsü akhamzü shitsükeu. Kütami ghono cheu tsükeu. Kishipu Alhou ithive masa kea? Kishipu Alhou kimelve masa kea? Kishipu külashilve masa kea? Kishipu kimekilelve masa kea? Epikeu tipau hu no nilolo pitipüza venanke tipau ningu lo lani khati. Tipau ningu lo lani khati. Nina kati chuve shove na thak mo zübüzü na kati. Tipau khü khagha na ba. Xüide mphi. Ashegho küxü lo xüide lo mphi, xüide lo mphi. Tiye ashi khü lo phi. Tiye akithipu khü lo phi. Tiye Alhou ghü msha phi. Ikemu kughono nina aghungu lo xüsüveni kena. Ashegho kümtsü xüideve tikho. Samaria hipau to ngo sümla buzü na. Ighile, ighile. Jisü lo ighile. Phalo ighile, hilo ighile, nikile ighile. Ngole, chule, shole. Yewe, hipau likhimwe. Ino tsünike, kütami khumlo pikele. Tiaje kipi shakile, ino tsau jem pikele. Ino lo jela ne kitlo tsanike, ebiwe. Akisho lumo buzna le. Tighenguno künza mla vecheni shi, tighenguno Alhou no pana süne khekte, süne khekte, titoi keu timi Alhou no pana kümgha tsükte, süne chekte, ye sü khekte, keu ta lo kea. Tighenguno ningu shi, akimji shipu, ashegho kümtsü lo xüide lo ni pa keu ye ningu ye. Noqho ngo veni keghono kumo ke, kemu. Kuchou isla Samaria hipau no Jisü sasü kusholve buzna. Kughono Ampeu Jisü no pa khine khivetsü buzna. Ashegho kümtsü pa pala xüide lo pekena. Pana mighi mghai ke toi, ningu ye wa lokta ighi pala khanyu kumo ke kwa. Ado hai mghono ighi anike. Akivi mlai keghono mighi mghai luveni ne. Akivi mlai keghono mighi mghai ne. Nigha Alhou khan kemu piveketa ono pen kemu timi api ke hula. Alhou keghono mighi mghai ne pe apnam khan ne kati. Ashilo kümsü pachi ve aghi buzna. Timlo ghiza ve aghi ju. Pipini ve aghi ju, shipini ve aghi ju ankemu kha. Ye Alhou. Oshikimchi ni ambe lho pungla ke shiva ke jina pive ke hote. Ipu ni ado keu ta lo ni sasu nam thake. Iki mna Alhou vilo biche ke ka ambe lho tachi pungu lho to kutali sasu zile bini Alhou vilo khua chine. Alhou na keu ta sasu nam thamla. He lo tachi pungu lho to kutali sasu zile. Ipu kati ni ipu kaptsü ba diba tale ta ko na mighi mghai, mighi mghai tsünike bini gha. Ishi alokta lo vilo khua chekle ta ishi ni. Akhoi bole bula tsa bu shilpe ke ne. Kamzap Alhou kro kuptsani ke cho. Kamzap Alhou sasü gha thane. Tighenguno ningu alokta khanyu kumo yeghono kha ke tivlana akivi ghenguno mighi mghai kene. Alhou ghenguno mighi mghai tsüni kene. Tina xüideve kemi kümla ke cho. Xüideve kemi ye. Aküpüla shikhila. Xüktheve kemi ye. Xüideve kemi ye. Cheju kemi ye. Tishi xüve chine. Ima ye taghi. Pive ki hutoi, nya shi kho shi oche kene. Kuchou isla itaghi, ighono alokipu ashepe kutomo tsüpa akeu ye. Aküpülü küxü, aghungu küxü lo na xübüzüna, Alhou kikimiye ghili thonye heve thalve büzüna. Pana küxü lo xüide, xüide, cherükte, cherükte bi kimiye. Ishi xüve chengina bi Joseph ghili na ithulu ebuni. Hipau ye ni khaghi ilana, lothelana, ithektola pip. Kughono ina hipau phini kena ni kümsap ini hizikiri cheni. Joseph ena pa thikzümqo kushol keu la. Amnoqo no anheshupu züno Pa je puve ke. Pa je puve ke. Aka khemishi ve kemu Alhou no küpüghü akeu hulae. Alhou no küpüghü akeu pa ye. Egypt gha khula pana agijo shilbu, püqümui keu ni akukho no vengine. Püqümui keu tüxü dolo irge gholo kila. Pana agijo shi ake, achukpu kümtsü pana hekütsübe pa ake. Akutro puna, akau no, Joseph sho pükhübe püzüna, amo kha kümtsü pa tsüve ke. Agho kha kümtsü no ighi püzüna pana lo achukpu khucha ake. Pa thiküzümi pamnoqo, pa je puve kimiqo ghi ighe. Ikemu pamnoqo ye, pa thiküzümi ye, Joseph kimchi mla vekemu Joseph ye ithulu khavlana kimchi luveke. Kimchi luvekemu, ya kichikhi ningu no iji iqigha keu, khükithe pa keu hu, Joseph küxü la tipau ana shipi, iqigha shipi lele limo püzüna. Eno ngo kushi ije pu hila chini, cheve, tsümla, jemla, pove kipu shakeu le. Aghola, ona pana ye Alhou ghungu kimthe sasü khiche kemu timi keu le. Alhou no lam keu le. Alhou no ghumkumo keu le. Alhou no lam keu le. Alhou no na sasü jeni keu le. E kithi ki püzüna. Aghola, ona chukupü tsüve. O chopa no ngalo shi tucho ponye ve. E shipu itaghi o thiküzümi kije ange apu ane khama ke, ke shiva ke, ke shiva ke püzüna. Tipau lo ne, tipau khigili ghone akukho lo ne ve ane. Ashekha la ye, amunoqo, pana tishive pu ilo kutuno tsü, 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 tsü igha kapa ye. Ekemu pa katipo ye, pamunoqo pala ithipe moe. Eno, kughono pana pau identity, pau jumchi tipau, amunoqo kizla. Ni Joseph ke, ni ye Joseph ke, nongu no je puve keu ke, ishipe. Ina tsa hipau pisini shane. Eke, apu sasü ighilo, ipu kha pike sha, apu sasü ighilo, ishipe bu. Ya tsa kivi kümsürlipi, bothubo 45 ajo 5 la. Itehi nongu no hilau ije puve ke ghenguno nongu Ampeu jupe kütha kihi momu amlo ide kivilo. Kughengu aküxü pükha tsüpeni nongu züu no Alhou no ipuve ke. Ya tsa kivi le. Ya kichikhe no gua. Hiye Alhou ghungu kimthe sasü khiche kemu na tsa hiktipu pilu cheni ke we. Ya amkhulu kepu akhuide kepu pauno panongu lo lokono tsü, panongu msava na shi. Ya, pa he Joseph, o ni Joseph kepu kela panongu msava na shi, ghüva na shi kela pa baghi na msa ke nongu juma mlo de ke. Keu ngo athu de hipu ko shol ne sha keu, püqümi keu dukho do shol ne sha keu, Alhou no pa küpüghü azua keu hu. Azü uni küghüzü pesü hila puve ke, hiye Alhou küpüghü kene, ishi pecho. E, pu panongu atha zamqo sasü ighi püzüna apu sasü ighi pu, aghüma kivi tsüna, aghakhu kivi tipau lo alokuno shi khülpe keu le. E, Joseph ghili hipau phikela ye, e, she, ashila mshagha kepa ye, Alhou ghü mshi püzüna amkhüluni cheke wai. Amkhüluni cheke. Ikemu Joseph na ye. Romios la pe keda aghungu kimthe na chitoi ve kihu. Mno ve ke. Kukhu kimji tipau mno ve ke. Amlo diveni sha aki palok ta ve ke. Amkhülü veni sha aki palok ta kümtsü akivi küda positive. Akivi küda jupkhu ve ke. Ipu pana akivi tsa pipkhu ve ke. Kükümgha tsa pipkhu ve ke. E nongu ye amlo de kivi. Pau na le panongu lo lokono tsa na shicho. Alhou no azü no pa küpüghü akighono, ni puve ke nongu zü no ipuve ke shipe. Cho, küpülümi kivimiqo. Xü ideve kemi, ashi aghungu la, aghungu lono xü kemi ishi xüve cheni kene. Ningu ishi ilsül kive chono, ningu ishi xüve ne, nighi tipau xü shini ghono pükapütsa ne. Nighi hi toini ghono pükapütsa ne. Ningu hi toini, Joseph no toini. Luka ke dola 1, ajo 39 lono juke gholo kila, Mary eno Elizabeth ma kushol keu tipau ithulu ani. Ye khuno no aghungu lono xüve püzüna ashi aghungu kümtsü la lokto cheru, cheru, cheru thepu xüide, xüide, akivi küda xüide cheni kena ishi kusho kile lukela aghungu kimthe no mla cheni kena pi Elizabeth eno Mary kima küxü lono, pama küxü lono ithulu ani. Elizabeth ghi mishi che, eno Mary ghi Jisü tipau mishi che ke gholo kila. Pama kushol ke gholo kila. Mary na Elizabeth khuju ke. Ikela ye. Mary na Elizabeth na kile ghi pu Elizabeth, o, Elizabeth ipi kukemtsa. Aghungu kimithe tipau hu no Elizabeth peithave chive. Eno li polo li titala timi küxü akeu tipau no itha thuve kela ye. Elizabeth no ishi pi keka, o, totimi o, totimi gholo no ye akümau keno oi. O sa chulkhavla no ititala timi küxü akeu no ithe thuva na. He ano totimi ghola akümghau keno oi. Ipala neghi Ampeu paza sasü kushol peke ni keu toi kümgha keu kelae. Eno opolo kuko ye keu toi kümgha kelae. No kümgha keu totimi shipe. E choi. Ashilo no khokeu kushol kela pipsa jeko. E pati she pane che pane pa lomo pane pe. Ashilo no khokeu me kushol ke kümtsü timi pipsa timi khishi timi jeko e. Ekima ghulo no khove kime kushol ke kümtsü akive tsa küptsa loi. Aghungu kimthe na pano gholo mlai, alo kive na pano gholo che. E, Mary na sütsa julukeghi Elizabeth na aghungu kimthe na chive kekua. Ishi ningu aghungu kütap thuki hosha akeu lo, ashi aghungu kümtsü khide lo nye, eno Rome yesü lo ningu shikave ketoi, aghungu kimthe na ni chitoi ve keghulo kila, o apunoko, o sa ye kükümgha sa shiben thono. Kükümgha sa shiben thono. O süsa ye akichighau alo kukughau chükümzü shokümzü pithil küsa shilpen thono, apunoko. Azanoko, ni sa ye külakshi sa shiben thono. Alo inu sa shiben thono. Shikipivi sa shiben iva. Lo themqo. Aghungu kimthe na chitoi buzüno. E Mary ngo Elizabeth ma kushol kela Mary sa shul kela Elizabeth na. Aghungu kimthe na chive ketoi. Lo themqo. Kusho kile keghulo kela. Lakhi na lakhi je kukela. Lakhi na lakhi kusho kile keghulo kela. Asa shul keghulo kela. Osa tipau huye. Alhou küdau keu. Ami kucho shin kene, ningu ne. Akivi khükhün kene. Alhou pulo khükhün kene. Cho. Timi no kuto kuto gha pnam ningu akivi khükhün kepi. Osa tipau ye shikumtol keu akivi küdau sasü ul keu tipau sa shilpen va lo themqo. Aghungu khüla khideve kimi, ashi khüla khideve kimi ye. Alhou no ni süsa hipau ghi pesü kükümgha sa kughulo chengeno oi. Tokulu sa kughulo chengeno oi. Oi shi. Purana Bazar la kimi lhipe amo kemi nyalo kha keu ni hini ghive kimi kümtsü. Ningu, cheru ne, ni khü cheru ne. Aghungu kimthe na ni chitoi ne. Alhou ghi mshimo ne kemi Alhou la mshi ne. Eno ni sa ghi kükümgha sa shi ne. Hili, bothu bo shükütsü ajo lakhi lono rüso keghulo kela. Jacob ngo Esau ma kushol keu tipau ithulu ani. Ningu no Jacob ngo Esau. Jacob no Esau pishikhive ke. Paye agibo shive, atiani ithuluve, amshi biheri kutomo kini kulu shi pighive buzüna, paye pangu na kila na chesü pangu aki kuto ne chekeu ghulo kela, pamu Esau na nongo chekeu akatha ne shi akihu, pana putho tsü, Alhou sasü kükhaluve buzüna, pa khine pipheve buzüna, pa jeghi kilive buzüna, Alhou no ishing no hila no sükha kuchu kumo va ne, Jacob kikhe sükha kuchu, ala kimne ke, pishikhi kikhiu ke, Alhou no peo je tipau kumo va kemu no Israel kükümgha shiva tsa shipe. Kughengu no Alhou sasü kükhaluve buzüna, kükümgha kheluve buzüna, Esau sasü kushoni jeghi ghulo kela Esau ghi timi akhepdi khala doikeu sasü jeghi ve ke. Pana tili na panipu ateni qo no hila amta lakhi amna athikhau khi pa qemu qo no atughu khi ishi buzüna pamu sasü kushoni uchekeu ghulo kela Jacob na ye Alhou sasü kükhaluve bu. Akhine khiktsü ithuluve buzüna. Ashaghungu kümtsü chejuluve buzüna khide kithelu bu chakeu hule. Kilem alo la khekza khaive ne shi. Ipu pamu na chekeu ghulo kela pana ashagholo no khijeghi ke pa ye, kushin keno no chichem Alhou no ipütsa ve kena, Alhou no ipesü kükümgha shi kughulo va tsa kena, no kushi kulu ke pikepu shi kemu. Khuno no Alhou kimthe no khujuva akhine khiktsü ithuluve khide cheju kithelu va kena, pana khokeu shive cheni ke. Ike timi Esau no chekeu ghulo kela pa ye, ghuthu tsüni tola ighila pishikho pesü, aki pishikho pesü, pamu la kipini khope na shipicho. Ike khije kaku kimi hamna piu no, Jacob no khije ghuthu khije aighila ihozüni kena, Alhou no paghola, Alhou ghungu kimthe no paghola itsaqi kithe kihu, tipau hu no, Esau no mkhumza mkhuluveni chekeu tipau hu no, iqi kithe, ghakü kithe le, Alhou no agham tikümtsü, ghakü buzüna, ye nongu ghi phile pi bothu bo shokthü la, Esau baghi no ighibo, Jacob valve banna shi, pa küma ye kümza pqa banna shi, Alhou no shimla tsüchengena oi. Ye Alhou no shimla tsükepu ighono ilo keu ye, küma agho chepe chekeu ino osala agho hipau pe cheni ke, ino osala hipau pe cheni ke pi agho che tsükile ke. Ikele ghi ta Jacob no Esau vilo pike imu. Nyo ghi ithulu kela Alhou ghi ithulu ake to anye. Ye kuta lo kya küpülüm qo. Athiqhüde bolo ningu tishi khunye. Ningu tishi khunye. Ye o ghi ithulu kela Alhou ghi ithulu ake to anye pike. Eni na ghungu na khuve na pa ye. Tsale ki pesü ni shi khuni küpülü khü kümtsü cheju kthebo. Eni pipini veke kena shipini ve ke ina ke ina ke. Ikipini ke ikipini khitsülo. Ni o phemo ke, ni o gholo ni ke. O ngimthe na ni chisla bena pa ye. Alhou no ni jughi kilive tsünan ke kwa. Ni jughi kilive tsünani. Tiye kuchou ni khilaghi tipau mla pa tsüani. Alhou no ni jughi kilive tsünani. Ni ghimghi ghatsüpe khive tsünani. Eno külashilve penani ke. Küpülümi kivimiqo. Shinguna hilau ye. Nina shangu kümtsü khide püzüna. Alhou ngimthe sasü khuve ke gholo kilo. O punuqo. On puno tenno kilo jupkhu kelo Alhou ki ithulu ake ithulu peni. Alhou no lupeni. Aza noqo, o kimno tenno kilo jupkhu ke gholo kilo. Alhou ki ithulu ake ithulu peni thono. Ateniqo, apuna zeno kilo shipku ithulu kelo. Alhou shikimthe no ka. Alhou no apu kivanga kivi kümgha tsüke. No ye alo ke pi oval ke gholo kilo apuna zeno Alhou no lupeni. Esau eno Jacob kushou ke hutoi. Ishi ningu tishi kushou kile lupüzüna. Alhou no kümzap kümla, ningu gholo mla tsüpeni. Ninguno sheli, ni sakphiliu niu Vito, niu drummer na le phevetsü ki hutoi, iküpülü hipau lo. Kaha kelam, akelam, athokhalam, kiu keu tüxüdolom, ni Alhou no iu ke Alhou sheni, iküpülü hipau ye, kiu keu tüxüdolom inheve moi shipe. Khonono ni küpülü küxü, ni shi küxü la, xü de bu chejük the, chejük the chingil, tipau nono, tipau tsa pilu chengeno oi. Tipau tsa pilu chengeno keu, Habakuk küthü la, chighi tsünlo nurso keu gholo kela, Habakuk no shipke. Paya tughula Alhou lo mthumna ike. Ike ma Alhou no ghono pap tsa vekena. Alhou ki kime ve thal vekela, Alhou küpüghi ithi vekeu gholo kela, Habakuk no shipke. O, Alhou ino ithivai. Ino ithivai. Ni chejük thelvai. Tighenguno no khukene ni thiva keghenguno. Kughuthi bo no pumo venamo. Alzala athi peghi mo venamo. Olives bo no pithi mo venamo. Berry no pithi mo venamo. Niye alo kuthu no alo kivi lono oshikimthi cheni ai. Oje pipine kughenguno no. Achi pukhu toi pala no mtoto nepkhul peke. Mom ashe pukhu toi nepkhul peke shipe. Achi hipau ye, kuchou isla kutomo ye panike achi hipau ye. Pano kughono ishi ilhe kungena papkhu atughu eno ashekhau kha ngo cheni shipeni atughulam. Tighenguno ashi hache kemna hake gholo kela pai hal chimo peni kughengu paye mtoto ye tümui pove kihu lai. Ekihu Habakuk no nono tita aka kumta tsike, aghümzü lono pol kepu kai tsike. Tighenguno, ye kughuthi bo no pumo vemta le. Kekushi kughuthi bo olive bo hipau qo benke kughengu, tipau gholo kela kughuthi bo tipau no pithi keve chona, pana küxü laghi shilu cheke. Olive thipu tipau pithi kena pana küxü laghi shilu cheke. Berry kutomo pighi bo tipau no pana küxü laghi shilu cheke. Athi tipau ipeghi kepesü pana küxü laghi shilu cheke. Ikemu Habakuk no kughono pa küxü chejulu pana xü deve püzüna, ashengu kümtsü la, Alhou ngimthe no palo lo chivekena, Alhou no khukene ni thiva. No kümgha kütsü lho, no toku lho, no sushoku lho, no kime kini lho keghono, athi no ipeghi momta le. Kughuthi bo no pumo vemta le, olive thi no pithi momta le, berry no pithi momta le. Kughengu nono igholo ngo akela, I have you and that's enough. Nono igholo ngo ange tino kugho kumo, tino lukumkha. Tighenguno ino kikeu tüxüdolom ni oje pipini shipe. Chao küpülümiqo. Atüxüdolo amoni. Ashengu kümtsü sukcho fukcho keu tüxüdolo. Ningu atsa hipau pikhilveni, ipu atsa hipau pikhilngi ye. Aghungu kimthe la, khasüvena. Aghungu kimthe no chitoive püzüna. Nishi küxü khapasü leru ghi chekemna atsa hipau pilu chenke. Ningu atsa hipau pine. Ninguno, ahole küthü la pungu lo juke gholo kela, ishi pe. Olkhi nono ithe akeu sho bebe khakevilo, pu nono alo kütsü bi kümsü kevilo. Ikemu nono mla kithoka kümtsü na Alhou no atughu kevi ikhilo shipe. Trust your God with all your heart and lean not on your own understanding. Acknowledge him in all that you do. La lo them kola. Choi. Ikihu ishi ninguno. Kughono, khuna küpülümi küxüna, aghungu kimthe no chia püzüna, ashengu kümtsü la chejük the khü de chingena pana ye. Pana loktsü la bebe khü chemo ve chingena, khümo ve chingena. Thoka kümtsü la Alhou, nono ke, nono ke, nono ke. Ino pilkeu, ino shilakeu, nono ke. Itani nono kümgha tsükeu nono ke. Iki kümgha tsükeu nono ke, ilu kümgha tsükeu nono ke. Imshiwo kümgha tsükeu nono ke. Ipala tiphimni bo pe balaghi pe nono ke. Ipala aki kive alu kive lo ngo laghi pe nono ke. Ino kumo ke. Ipi uve cheni. Alhou kümtsü shikimthe picheni. Eke tiye. Aküpüla shikhun kümtsü la. Khideve kimi. Chirü kimi no chipulu cheni ke. Ningu tipau khükhüne. Ashe khau shighi shi. Atughu Samuel, akedo 15, ajo 45, 46 lo juke gholo kila. David na Goliath sasü kushol keu tipau ithulu ani, kushol keu. Ike, David yeghono itimi shi ani pi. Ike Goliath sasü aghi shini ighi ke, kümtsü ni thengoni aku hono veni ke. Epa yeghono itimi kemu Goliath nani me kije kusho ke. Ikemu paye itimi shi apnamo ashigholo no khije kemu kumo ke. Alhou ghomu kumo ke. Itimi aphina Alhou no lami shive kemu timi ke. Itimi aphina Alhou ghungu kemu ke sasü khikme bi khüve kemu timi ke. Itimi aphina pa khü tsala kipesüla pa khü cheju kutada je kemu timi ke hu. Pani shipe. Nono aghi nono tiji khapui ghangem niye. Alhou jelo ni gha ne, I come in the name of the Lord. Chau lo them ko. Ghujuki bejuki kela tipo bilo ne. No ya aghi nono kulo khapsi ghangem ne Alhou jelo ni gha ni. Ino no pithive nani. Choi. Ino tolve nani. Alhou igho lo ani shipe. Küpülümi kivimiqo. Alhou no katibo ni tsüpeni. Tsala kipesüla ni ghujuki bejuki na Goliath paphai Goliath thothoi khide ni nigizle gha chenam thana shi. Ikemu kughono igho akinempu no ni kibo hek tsüpesü. O, moi, ningu ye ashigholo khumoi. Rome ye slab pa kito ningu aghungu lono khune. Alhou sasü khune. Alhou no lam shine. Tsala kipesüla ningu ni khüche jun kene. Akibi shin kene bi. Kughono nina tibo khathalva kena. David hu toi ningu ye, chukümzügha, shokümzügha, mlo kighi degha, thokha veksa, kuku ghumna, ni sasü ghi shagha nam, Jisü chena na tolvai, Jisü na tolva, nighi Jisü chena tolva, pilunani kene, pilunani ke, ba aküpülü tipo, avebu shani shi. Aküpülü tipo avebu shani. Ni Alhou jelo ni cheni, ni kibo ye Alhou jelo ni chai, ni apu ye Alhou jelo ni cheni, ni aza Alhou jelo ni cheni, ni lo themi Alhou jelo ni cheni, ni tolnani shi pin shani. Apunoqo azanoqo. Apunoqo azanoqo. Ina, hipisin ke tsaqini lo. Rome ye sü 8, 69, 69. Ina pisin ke tsaqini ne. Ashi kütau amlo tsükeu ye. Akthipoi. Ikemu aghungu kütau amlo tsükeu no akhüpu eno alo kiqipu ke. Ashi kütau amlo tsükeu ye Alhou ghimi shivai. Kughengu tiye Alhou yeza khokhulu movai. Kuchou no tiye khokhulu monani. Khunono shilono khücheni keno Alhou lo pushimla nani. Tishimu Alhou ghungu no nongu lolo aghaye. Nongu ye ashilono kumono aghungu lono khücheni. Khumu Kristo ghungu kaha keu ye palomi kumoe. Ikemu Kristo no nongu lolo aghaye akhine ghungu no ashiphimpi thive kipu shimu nongu no achipi kalve keu vecho aghungu no akhüpu tsünani. Alo she. Ningu thaki pishikhone. Küpülümi kivimiqo. Kha kila. Ni khü cheju de masa keu kutomo aghi vecheni keu hulai. Isüna ningu kütami khu ghilimi kümsü mone. Ikemu ilikhi niye kishi Alhou kizüla xü ighengu no kutla kishi kümsüni. Ashi kütau pachi va keu. Ikeu aghungu kütau pachi cheni keu. Ikeu ithek to pumomo ye ashi keu aghungu keu khumtha no kübang kümsani keu. Kishi ani kebilai. Iküxü lherjun kene, eno Alhou vilo pine, ne pulo ane isüna Alhou, ne pulo ane. Ikibo ye pulo ane, ne apu ye pulo ane, ne aza pulo ane, ne lo them pulo ane. Iküxü ipo kini tsülo, ne xü deni shane. Aküka kitheu nga kitheu lo kütsü kithebe süni. Aghungu lono xüni shane. Oi küpü tsülo bini nga Alhou lo ni shane. Tighengu no ningu ye, pütüta alana. Khokhnel kemu no khokhnine, khona itoi akhone küsümi, khokhnel mla kemi pütala kavene kemne, tol gift dakhla ningu kümtsü pütüta la kutla ke khokhnini shane. Eno ningu tishi ighamku Alhou pütsani kene, Alhou pütsani kene. Alhou she, Alhou she, Alhou she. Akimithi, akimithi, aje kipena jukuvulho. Lo bujulo nani kiveni kupela ni kümgha tsü chekilo shikimthi ane. Süna tsala hipau lo ghi Ampeu, nono kime kütütsü püzü qati. He, akibo kümsü he kütsüpe so kize ghanke. Ni küxü cheju kela ye, tomo chimo kena kümza, oje kuni kigha küzü kumoe. Ni o qo pini kigha küzü kumoe, olo ighi ani. Ye Ampeu akive kiqheu, ni xü küthetsü lo, ipau lo xü idel pelo shong kümtsü, xü ti xü lekeu nono pesü ni tsüpeni shiani. Sa punu qazü noqo kije lo ghi. Khujo tsüpeni, kime tsüpeni, aghuni zü kutomo biji khima sanike, aghuni zü kutomo biji khima sanike, aghuni zü biji khilupeni, olo ighilupeni, nono kathe aghungu kathe tsüpeni, akhu kathe tsüpeni, o mgha peni, mgha peni, mgha peni, Nazareth no gam Jisü kelo no kelo she. Tsükhiva, Jisü ni.